Где порвалось, там чинит вроде. Как будто обратно кушает.